dada yetu Aide aweze kupita mbele. Karibu waongezi wote mkuje mbele, mpite mbele tuimbe.
mumbabarire mungarurire Aline gusa atasa Aline ninde Aline asabara muzafura kugira Aline ninde ati Aline ari muri yo telefone ari muri telefone ati mufaka bafungura gatoya gusa muri amabu yawe nguyu Aline babata turagira kwa tata we turamukunga ko hanya warukese